Phung kaham joto ani vlog nai tongnai rokno, hwnkhe norok bahai tongbai kha, khaio joto kaham kwrwngno tongbaina hinwi. Ang bo kaham no tongo, hwnkhe onek din wngwi tongkha vlog rok kaham khe khaijakya, hwnkhe ang bo somoi rok maya ni bagwi. Hwnkhe tini se kisa jora manma hai wngsio. Hwnkhe phung jorani bo amswk khe tungphlamani, hwnkhe bachakha hwnkhe no mwkhang rok suya kwino fan tola o achugwi ma tongkha, kisa thanda rok khlai tong siwano hinwi. Phung jorani simi ba tamo aswk ba satung tungkha saimaliya tini. Jandala gana o bachai tongkhe simi nobar thanda thanda hapaio. Hwnkhe ang tini tamo mui songkha hwnkhe khakulo, hwnkhe kakamuk, hwnkhe tei totobak tongo, hwnkhe khangrai duita rwui mui borok khlai chanai. Kisa khundrupui rok rwui, hwnkhe last o hwnkha hwnkhe iko lubia no bo riui rwnai. Bo satung tungmani ma, aswk khe satung tungo. Hwnkhe mamui rok to songwi paibaikha, hwnkhe phungo to nok rok bo hujakya ni bagwi amswk khe leda patang sukha, hwnkhe chini moto paka bo kisa kwcham wngkha ba cement kak sao ta, hwnkhe abono omo jotono tini tola jotono pharwi rwbai sinai, hwnkhe tei ri rok bo koi ekta sujaknai tongo hwnkhe ba, hwnkhe ri rok bo suwi rwnai, hwnkhe tini khe amswk khe kam kwbangma, hwnkhe lengma hai se wngwi tong sio khlaiyani se swkang. Nogo amswk khe hasing wngbaimani mo pharwi rwui se tei kisa kwchwng naithokma hai wngsio, yang side o jotono juta rok rwbai bal bal khe rwima rwbaikha, amswk khe moila sitra wngmani bagwi. Tabuk ordek to kam paikha, hwnkhe tei ordek kam tongkho, amo hwnkha hwnkhe ri tikhlai ri sunani. O ordek tikhlaijak sunani bagwi, hwnkhe tei ordek to tongkho aphuru je dini je kanwi pai phano dai tonwi rwjakmani ta leta pata wng hwnwi, hwnkhe omono tabuk tikhlai bai granai, tikhlaiwi chomwi rwnai, hwnkhe watwi da wano jani saimaliya tini le. Kwpal hwnkhe kaham no wngsio ani. Aswk satung tungjak hwnwi ri suwi phwranwi rwbaima se, tabole satung se tungliya, nokha kosom watwi watwi wayatwi wngjak. Bahai jani wngno saimaliya. Ri rok subaiya kubai ang bo twi tukuwi bokhorok rok bo khe suwi nakha, tungphla sukha hwnkhe ba yango khe fan sarukjak. Hwnkhe tabuk dibo jorani kisa swk rest rok khai granai. Hwnkhe tini sarigo bo kisa nokhorna hinwi uansugwi tongo. 2000 years later. Ready rok wngbai akubaiwi kwkhwini ro sokpaikha hwnkhe boni goli o ta. Hwnkhe ang bo thwi bacha dorop haini bagwi mokol rok bo robonjak hai se wngwi tongsio. Hwnkhe tabuk kwkhwi bai baksa khe nokhor sinai, hwnkhe tei khoroksa dol bo phainai, tini hwnkhe chwng tinjon no haino kisa nokhor lai sinai hinwi. Hwnkhe ang bo koyek din mane nokhorjakya haino wngwi tongkha, hwnkhe ba tini kisa haino nokhorwi berai siwano hinwi. Hwnkhe abono biyang rogo to thangjak saimaya, aswk kunu hakchal rogo thangya. Tabuk jora mansani no beraina bo nango, ulo hwnkha hwnkhe o jora rok to se manglak naising phano. Wngkha wngkha, borok tamo saya aswk mwnwi lai se. Tini markhe din thanda wngwi rosa sukha. Aswk din phaimani hwnkha hwnkhe haino satung kwpra bo mang phai sokpai ta. Kok salaima mar wnglai sukha borok. Tabuk kisa guri naigranai. Tini bokhorok keha sui namani, bwkhwnai rok sa tamjani khalwi phano mwchangya hai wngwi tongsio, mane urijak hai wngwi, hwnkhe bokhorok sukha hwnkhe bo amtwi haino wngo bwkhwnai koitor rok hwnkhe, hwnkhe suja rokno tei kisa naithogo ta kwlai tongo. Nahala ani mole sui paimale bwkhwnai bahai wngwi tongkha. O bwrwi kisa hwnkhe photo bujagwi tongo, ang khe yang saka o phaimani. Tini din thanda wngwi rosjak sukha mar khe. Photo bujakmang bujakmang iko morok tao se phailai nahadi. Norok ta. Yang saka o tei thanda wngo. Aswk din thanda tini. Borok pura kwbangma phaijak se. Mane yang side o ya, yang phaisingo ta borok bang ta. 2000 years later. Baikha guriwi tabuk hwnkhe nokholai sinai. Nwng photo bujak bai kho. Tei bujaknai kho bo. Hwnkhe yang tabuk kisa haino saka phaisingo. Ha? Da ko. Tongte tongte buphuru jani sanja wngwi thangkha saise malailiya. Hwnkhe tabuk to nokhor sinai o jagani. Hwnkhe teise tabuk salbo bara wngjak, masing somoi phai tongkha ba. Haini bagwi buphuru jani sanja rok ba lip lip wngwi thang, somoi rok lai thang saise maya hai wngo. Hwnkhe to boro nokhor sinai, nokhorwi kisa momo rok bo chawi thana hinwi uansugwi tongo, hwnkhe phaikha ba kisa swk phano chawi thang siwano hinwi. Hwnkhe momo rok chabai ako baino direct thangsinai nogo. Kolokma mar kheno himlai sukha. Amswk khe himlai kha. Himang hima. Tabuk Radhanagaro se phai sokpai tong phai kha. Amswk khe himlai sukha tini. Waisa waisa omtwi hai kheno himna rok bo nango. Tini hwnkhe din rok bo thanda, hwnkhe tei nobar rok bo sibwi tongo hwnkhe ba. Haini bagwi kisa rosoma hai bo wngkha himwi. Hwnkhe ang khe ba bwkhanai sujak bai ako bai sipro poro hai se wngwi tong sio. Borok bai mwchangya hai wngwi. Nogo bo mwkhwtwng rok kwrwi kha hwnkhe ba tabuk phirok twino lekchomani bazaro habwi kisa hati rok khoros khai twlang siwano. Khe nogo bo mosok berma rok paiwi tongkha hwnkhe ba bazaro habwi hati khlai thani kisa. Bazar rogo bo haino mwkhwtwng no mwkhwtwng akai suka pai chana bo. Tei tamle chasina hima hai kangrong, jinga, mane amtwi hema akai suka. Hwnkhe nogo phai sokphai hwnkhe dress bo loge loge change khai mana kha, amswk khe tungflamani. Ulo mamui songwi pai twi tuku sinai hwnkhe kwkwi bo maya khuijagwi tongkha hinwi toktwi songwi chasiwa hinwi toktwi bok sai rwkha. Waisa phuru tomato rwui toktwi no mui songwi chamani ba tamo aswk thoka, hwnkhe tini bo teisa amtwi hai kheno songwi chasiwano hinwi no ang bo tomato rwui no rwkha, hwnkhe omorok tabuk mum baikha hwnkhe mui songnani start khaisinai ta. Hwnkhe friends, ang tini ni bagwi to omswk no wngsinai, norok bai haino hai next vlog o malai siwano jephuru jora kaham mankha hwnkhe ba. Hwnkhe tini nani vlog no bo bahai rok wngjakha kisa comment khai sadi. Hwnkhe tei nai rok hamjakha hwnkhe like khaidi, comment khaidi, tei share bo khaidi. Hwnkhe jara ani channel o kwtal tongnai rok ano subscribe khaijak rok hwnkhe khai rwnani bagwi ta pokdi. Khe tini jora tei amswk no wngsinai, hor kaham, tata.